Sopi u le nao, loi le gol te ho, nabonchauvin Pakai Jesu Christa minin chibai kahin bol kit uvin. Pathen thu seitheina phat pha inei jiuvin, Pakai Jesu Christa ihuhhingpau min thangvah in um hen lang. Bible thu a houlimna tunia poimo tah jeng inei kit dingu ahin, hijeh chun video atop chan ana ve dingin kahin tem kit hihen lang. Chuteng le, hiche lai channel a video jat chom chom hung kikoi ho hi navet theina dingin, a main page a lut in lang, main page a konin thupi jat chom chom video ahilou le playlist ti chu gameh le chun, jat chom chom in thuseina hung kilang intin, hiti ho chu nop phat phat teng le ana mehdoh thei jeng ahi ti kahin seinom in, hiche video navetna ahile, video dang vetnom kit nanei a ahile, chutobanga chu nabol dingin kahin advice nom in. Video ho nana lut uva, comment ho nahin pe uva, chuteng le contact number hung kikoi manga, call, SMS, WhatsApp lama nahin contact ho chunga kipa thu kaseiyin, Pathen thu ahin, pol thu isei pouvin. Hijeh chun Pathen thu ahina bangtah a sang thei dinga chun, ipi houbunga loi nahi ham, KBC nahi ham, TBA nahi ham, ECA nahi ham, KCC nahi ham, Salvation nahi ham, Pres nahi, Baptist nahi, EBC nahi, ahilouva ahile UPC nahi, hiti ho jouse chu ikoi phatna, pol le pol a kona, ahilouva le doctrine doctrine a kona kidouna hi ikoi lha a, Bible ikeu a, Pathen thu iseikhom hi kadei lheh jengin, hiche lungthim pu a chu, hiche channel a hi Pathen thu hung kisei ji ahin. Hichun nang jongin nakivonna, polanga nakivonna, hiche pol min kivonna pa chu sutlham in lang, nangma mihem nahina a kona, chonse nahina a kona, Pathen thu Bible a hung kisun, hung kisei hi nangma navettoh joh dingin kahin tem nomin ahi. Athupi lama galut u hitiuvin, tunia ithupi dingu hi, dan jop chu michonpha hina ahi ti Bible chang mun khat hin simdoh inge katin, hiche Bible chang manga houlimna inei dingu ahi. Solchah Paul in Rom mite henga lekha athot bung 2 chang 10 le chang 3 Pathen thu ngai u hitiuve. Ajeh iham itile, Pathen mitmu a michonpha ho chu danthu ngaiya jaho ahipouve. Danthu dungjuiya bolte ho bou chu chonpha a kisim ding ahi. Hiche laiya hin danthu jah a he ho bou chu ahetna jeh le ajahna jeh a chu themchang ding hilouvin, agajop a, agajui a, agabol jeh a chu, danthu dungjuiya achon jeh a chu chonpha ahilou themchang ding bou ahi ti lai Bible chang manga hin, iloi ho tulaiya mi tamtah chun hiche laiya danthu jop ding ahi, michonpha hina dinga kiti hi Old Testament phat laiya Mosen dan anapeh thusom Sinai lhanga kona ahin putlhah chu, hiche thusom chu ahi jeh in, hiche thusom chu koi hile Christa tahsan ho jouse chun dan thusom chu ajop tha louva ahile themchang theilou ahi. Hijeh chun Christa atahsan jouva jong danthu chu ajop teitei angaijin, hiche danthu a chun jon bol hih in, tolthat hih in ti ho kisutna ahi toh kilhon a, Sabbath jong nit in, cholngah ni jong nit in ti akisut tha jeh in, hiche dan dungjuiya chu tunia hin Sabbath chu iholdoh a, ipi ni ham ti ihet tengle hiche ni chu init ding ahi. Chuche nit lou chun dan apalkeh ahi jeh in, hilai Bible chang dungjuiya hin dan he a, jah a, ahinlah abol lou sanga chun danthu dungjuiya chon ho bou chu themchang ding ahi ati jeh in, Sabbath aganit ho chun danthu anit ahi jeh a chu themchang ding ahi tin, tunia ilah uva hin mi tamtah in Sabbath lam nit ding ahilouva le danthu jop ding tin hatah jengin ahin sei uvin. Hiche chu tunia hi a context dungjuiya hi ingaito khom ding ahi. Athupi a imachal masang uvin video masa chun dan phudet ahi dan hung kiseiyin, hiche lai chu description a jong hin koi jing katin, ana ve kit in lang, a main page na namu jou louva ahile, anoiya chun gameh le chun um inte. Hiche laiya kahin seina a chun, Rom bung 3 chang 31na a, tahsanna a um tah jeh a chu danthu kisumang a ham, ahipoi, kisudet joh ahi, ati hi. Hilai jong mangcha in dan kisudet ahi jeh a chun tahsanna lhung jongle dan chu ijop ngai ahi ti pansatna kahin seiyin. Hiche lai Bible chang mun ijat ham kahin mangcha in dan themchanna ahilou dan kahin seitan. Hiche toh kitho a chun neokhat hilai a hin gasei be leu hen. Dan phudet ati hin, adan chu Pathen a kona hung ahin, chonset kihetna ahin, chuteng le solchah Paul chun Christa henga eipuihoitu, eipuihoi uva, ahilouva le Christa henga eipuilut ding uva, school master banga ana kimang ahi, atin. Tahsanna alhun masanga dinga chu, dan chu nang le kei eipuihoi a, hiteng le eipuihoi uva, abidoi chu ipi ham tile, Christa tahsanna ahung lhun tenga dinga chu, chuchana dinga bou chu dan eini kipe ahin. Ahile Christa hung lhun phatna chu dan chu panna bei hitam, kisumang hitam, ahipoi. Dan a kona nang le kei ongthol lou chu, iti itho ongthol ham? Dan toh nang le kei kikah a Christa hung kijep tan, Christa hung kije tah jeh a chun Christa chu dan jo chamkimna ahin, Christa chu dan suhdetna ahin, Christa chu dan kichaina jong ahitan, Christa a chun dan chamkim tan ahi. Hijeh chun keiman dan kagavet ding hitalouvin, dan chun Christa chana eipui lhung jeh a chun, Christa hung ta ahile, keiman Christa a kakingah a, Christa chonphatna a chu tahsanna a kakingah ta ahile, Christa jal a chu dan jouse jou chu kei kahi. Ken iti dan kajou ham, nang iti dan najou ham tile, tahsanna a. Ipi tahsanna ham? Christa dan joupa tahsanna pa a chu, nang le keiin dan igajo chamkim ahitah jeh a chun, Christa tahsa a dan jouse suchamkim le dan in mihem chunga thina alhunna ho jouse, chonset jeh a sapset channa thina channa jouse chu Christa chun nang le kei thalhenga apoh a, cross a akhetbeh ahitah jeh a chun, hilai tah chun dan chu asuchamkim tan ahi. Hia chun dan suchamkim pa kagatahsanna chu kei dinga dan jona ahi jeh a chun, katahsan Christa um tah jeh a chu dan chu amoh bei jeng ham? Ahipoi. Dan chu Christa manga chu nakiphutdet pa joh a chu keima hin chamkimna Christa a kagachan joh ahi ti hi aseidohna ahi. Hia chun hiche kagaseilona pen chu tunia ithupi diu jong hi hitobang lam chu hung galkai ding ahi. Chuti ahi jeh a chun, hilaiya dan jop ho chu, dan banga bol ho chu chonpha hiding ahi ati hin, thulhung lui lam dan aseina ahilouna chu video tua kagasei ma, amasa lama chun ana ve le chun, dan a kona koima them chang ahilou dan ahin sei ho chu kahin seiyin. Chuti louvang tunia jong Bible chang mun ni le thum isei be nalai ding ahi. Rom bung 3 chang 21na pana isim a ahile, dan a kona themchang hilouvin, tahsanna jal joh a chu chonpha le themchang ahi thu chu solchah Paul in hin seiyin, hitin hin sei lhapeh in, bung 3 chang 27 Rom mite henga lekhathot chu ivetna ahile, chuti ahile, kisonna, hoithona, hoiba ham, kinotdoh a ahitai, itobang dan thu ham? Dan thu juiya natohna ham? Ahipoi, tahsanna dan thu a joh ahibouve, ati. Ahile, dan thu a kisonna chu hoi ham? Hoithona chu hoi ham? Tahsanna dan thu a kona joh chun, hilama thulhung lui lam dan, mihem themchan louna, mihem a pohgih sem chu, sapset chansahna pa chu akinotdoh a ahitai. Ipi a kinotdoh ham? Tahsanna dan a konin, hoilanga kinotdoh? Tahsanna um tah jeh a chu Christian Pathen toh ikikah uva manchah dinga chu dan chu akinotdoh a ahitai. Chuti ahile Pathen toh ikikah uva hi ipi ham imanchah diu ilei u chu? Dan ana kimang ahin, dan chu tahsanna dan in ahin khel phat in akinotdoh tan, tuvangin tahsanna dan chu leiya mangin Christa toh, hilou, Pathen toh ikikah u chu isemphat u ahitai, tina in Paul hin ahin seiyin ahi. Hitia solchah Paul in ahin seilhahna a chun, chang 28 isim a le, chuti ahi jeh chun, ipi dinga chuti ahi jeh ham? Tahsanna dan a kona dan thu chu ana kinotdoh ahitah jeh a chun, chuti ahi jeh a chun, dan thu dungjuiya natoh vang hilouva, tahsan vanga michonpha kisem ahi ti kangaito u ahi. Chuti ahile, tahsanna dan chun dan chu anodoh tah jeh a chun, tunia hin dan gajopna jeh a hilouvin, lou, dan thu a kona hilouvin, tahsanna joh a kou chun chonpha a kisim ding ahi ti chu ajona a chang 28 na chun ahin seitan. Hiche chu tunia nang le kei ikingahna ahi. Hilama hin Bible chang mun khat gasimdoh kit u hitiuvin, Galati mite henga solchah Paul in lekha thotna bung 2 chang 16 ma kona hin sao thim maithei, hijongle ana ngai uvin lang. Ahinla eihon dan thu lam thilbol vanga hilouva, Jesu Christa a tahsan vanga bou michonpha tia kisim ahi ti ihe uve. Hiche jeh a chu eiho jong Jesu Christa itahsan u ahi. Chutia chu dan thu lam thilbol vanga hilouva, Christa tahsan vanga chonpha tia ikisim ding u ahi. Hijeh a chun koimachan dan thu agajop jeh a le, songphenga kisun agajop jeh a chonpha kisim lou ding ahi. Ahinla Christa tahsanna jeh jou bou chu ahi e. Anoiya hiti hin ahin seipeh kit in, ajeh chu dan thu lam thilbol vanga koima achondih tia kisim lou ding ahi. Ahinla Christa vanga chonpha kisimna dinga ikihabol u jongin chonset a ilha jiuve, ilha jiu hilou ham? Chuti a chun dan thu chu chonset hetdohsah ahin, angaidamna dan chun achoitha pon ti isei tauvin. Hi Rom bung 7 lama dan chu chonset hetna ahi iti chu. Hia chun dan thu chun chonset eihetsah uvin, chonse kahi ti kihe jongleng, hiche chonset chu aga thoidamna ding lou, aga ngaidamna ding chu dan in apeh theilou. Dan a chun songse a selih ham, amite lah a kona paidoh ham, ahilouva le thi ding ham a chungchang thu chu hettohsah mi ni toh koma chu gel ding tina ahi. Hichu dan in iti ti ding ham, apohtha thutanna ahi. Ahinla tahsanna hung lhun phat a chun, tahsanna chun lungsetna, ngaidamna ahin choitha tan. Hitaitah chu dan toh lungsetna akibah louna chu ahitan ahi. Hia chun solchah Paul in chulai a ahin seitha khelkhelna jeh chu ipi jeh a sei ham tia le, dan thu natoh jeh a koima chonpha kisim lou ding, Christa a kona tahsanna vanga kona bou kisim ding ahi. Ahinla eiho jong Christa itahsan nung uva jong ikihabol vang uvin ichonse jing thou nalai uve, ti ahi. Ahile dan a um chu jo chamkim thei hilou chu, min ajo jou lou sapset chang ahin iheuvin. Hibanga sapset chang dan chu ijo talou jeh uva Christa tahsanna i um le bon, atin ahi. Christa tahsanna a lungset mana chu huhhingna channa a i um jenga bon chun kichonse jing nalai ja, dan thu chu iga son jing nalai ja le, hoilai kah a chu chonphatna kimu ding ham, tina a tekah thu a ahin sei ahi. Gavel sei kit ing kate. Lungsetna a, Christa tahsanna a, themchanna a i um jeng vang uva bon kichonse jing nalai a chu, alungsetna bon in mihem chu chonset lungput lam chu jou gal jou ji louva achonsetsah jing thei thou ahi ahile, dan thu sapset chang jo chi mong mong hilou, aga jop jeh a themchanna jong um jong hi deh lou chu, min kihabol hen nang habol in gabol jongle themchang deh lou ding, themlou channa thouthou va chu iga um ahile, ahoilai chu themchanna kichang ding ham mo, atina a jong asei ahi. Hijeh chun Christa a i umna hi, hilai hin Galati bung 3 chang 11 na ahin seibe kit in, ahivangin dan thua chonin Pathen anga koima them achang poi ti akichen e. Ajeh chu michonpha chu atahsan vanga hing ding ahi kiti ahi. Chule dan thu chu tahsana kon ahipoi, ahinla athu hoa nung chu, chonna chu hichenga chu hing ding ahi ti imu uve. Chuti hijeh a chun dan thu iti tengle hulam dan khu ahin. Hichun dan thu chu tahsanna dana konin kinotdoh in, dan khela tahsanna dan hung kipetan. Hiche chu Christa a chamkimna chu imu theinau joh chu ahi, ati ahi. Solchah Paul chun Galati mite henga tobang hin ahin seibe kit in, bung 3 chang 24 ahin, hitia chu tahsan vanga chonphat ichan theina dinguva Christa henga eipui dinguva dan thu chu eikaihoi a ana pang ahi. Tahsan chu hung lhun kal vang hin, chuche eikaihoi noiya chu hitapouve. Christa Jesu natahsan uva kona nanghon nabonchauva Pathen chate nahiu ahi, ati e. Hichun dan thu chu eina kaihoi uva ana pangin, tun Christa tahsanna chu hung lhung tah jeh in, dan thua kona vaihop lou le, dan thua kona thutan ding hitalouvin ichung uva, eiho chunga thutanna dinga chun dan thu hitalouvin, Christa tahsanna a kona joh chu thutan ding ahi ti chu hilai Bible changa kona hin iga hethei uvin ahi. Bible chang mun khat hin simdoh kit u hite. Jacob bung 2 chang 12 na ahin Pathen thu ga ngai u hite. Chamlenna dan thua athu kitan ding ho thusei bangin thu seijun. Chule chutima chun bolun. Achung lama iga simdoh ahile, achung lama chun dan kisonpi ho thu mama ahin seiyin. Chutia chu dan thu chu aboncha jui chip chamkim nahi a le nabol pha lheh e. Ahinla hejingin min dan khat chu ajui a, langkhat apalkeh ahile dan jouse chunga themmo chang ahi. Hibang chun jon bol hih in tipa Pathen mama chun mi that hih in ti chu akibang ahi jeh in atin. Hiti ho lam dan chu pan ding hitalouvin le, hiti ho lam dan pansatna man ding hitalouvin, zalenna, ahilou chamlenna dan thua thu kitan ding joh ahi ti heuvin lang, chamlenna dan thu joh mangcha a chun vaihom uvin ti nang seina ahi. Hichun chamlenna dan thu chu ipi ham, kipana thupha hung lhun a kona Christa a chun nang le kei chu chamlen, zalen hitan ahi. Hichun solchah Paul mama chun koi hile Christa um chu chamlhat ahi, ati hi. Hichun chamlhatna, hiche ichamlhatna uva chu dan bei a chamlhat hi ham, hilou, kipana thupha, tahsanna dan chu hiche chamlhatna a chun akimangcha in tina ahin. Hiche lai chu ajo a iga simdoh u. Rom bung 2 chang 13 a pat a 16 isimnau chu, 16 na iga sim a ahile, hicheng thu chu, hicheng chu kathupha seiphong le dungjuiya Pathen in Jesu Christa amancha a, mihemte guhthim thu atan ni le chuti ding ahi. Achunga tahsan lou ho jong, nanghon dan nakisonpi mama jeng uvin, dan neilou ho la, chidang namdang te la, amaho iti ding ta ong. Pathen in dan thu dungjuiya thu atan dinga themlou achansah ding hiten lang hile, dan thu neilou ho iti chansah ding ta ong, atin. Ama ama ngaitona, ama ama sel a phetna dungjui cheh in alung uva dan aumin, hi dungjuiya chun amahon themlou akichansah ji nauve. Ahinla, atin, chang 16 na a chun, hicheng chu ka Pathen thusei u, ati hi. Ka thupha lhangsap u mangcha a, Christa Jesu, Pakai Pathen Jesu Christa mangcha a mihemte guhthim thu ahin tan ni chule ding ahi. Thupha seiphong le dungjuiya, ati solchah Paul in. Solchah Paul chun ipi kipana thupha seiphong le ham, hiche ichung uva thutanna a kimangcha ding chu. Hiche thutanna a kimangcha ding chu tahsanna dan thu chu ahi. Hia chun koi hile atahsanna chu huhhing chang ding ahi. Koi hile dan jop chu ati lou chu. Atahsan chu ati hi. Hichun tahsanna danthu hung lhun phat in, hiche tahsanna danthu chu kipana thupha chunga kingam ahi jeh a chun, hiche kipana thupha dan dungjuiya, hiche chamlhenna, Jacob bung 2 lama sim chu, chamlhenna dan manga chu, ne hih in, gu hih in, jon hih in ti lam hitalou. Chamlhenna dan a kona chu ichungthu kitan ding ahitah jeh a chun, Christa chun mitin jouse chu thupi tanna a chu hitia chu atanpeh ding ahi, tin hilaiya Rome a chun imun ahi. Chuti chun loi le gol u le naote ho, danthu a kona thutanna chang ding hilouvin, tahsanna dan a kona, chumi chamlhenna dan a kona chu nang le kei Christa kipana thupha mangcha a thu kitan ding ahi. Hichun Christa kipana thupha chu ipi ham? Christa athin, akivujin, athoukit tai. Chuti jeh chun Christa thina a chun nang le kei in chonset thisan in, mihem lui chu penthahna tuiya baptisma changa Rome bung 6 ivetna ahile, baptisma chana chu ama toh kivui tha ana hitauve, ati khu. Chuti jeh chun nang le kei chun mihem lui chonset chu baptisma a Christa thina a ithi tha a, tengle ivui manga, hia kona hinkho thah lampi a tuiya kona, Christa lhan a kona kaithou lhagao thilbol thei Pathen a kona chun, hichun nang le kei hinkho thah lampi a eikaithouve, tin jong ahin sei kit in ahi. Rome bung 6, tengle Kolosa bung 2 chang 10 a kona isima ahile, akisun in ahi. Chuti ahi jeh a chun, hiche kipana thupha chu min atahsan em, ajop em, kipana thupha dungjuiya chu Christa a chonphatna a chu lhagao lam thilbol a, tahsa lam dan douva, Pathen sulung oi jing hinam, ti chu Christa kipana thupha a kona thu kitan ding dan aseina ahi. Hijeh chun danthu a kona bol ho chu chonpha ahi, ati khu. Danthu ti hin hilama Mose dan agaseina le, hitengle Sabbath dan ganit ding lam aseina hilouvin, Christa a tahsanna lam dan a kona, he a tahsan a, jui a, jop a, he a um ho chu aseina joh ahi jeh in, hilai Bible chang mangcha hin Sabbath dan tilou ham, thulhung lui dan, ganam detna, gajui teitei ding tina a, chang khat lele mancha a thu hi seilou ding ahi. Hia chun dan hi jat chom chom in asei in, tahsanna dan, zalenna dan, lhagao lam dan, chonset dan, tengle Pathen dan, tin, lungsetna dan, ti jong kisei nalai. Hia chun dan kitina ho jouse hi, hilam tah khu ikosah got na le dih theilou ding ahi ti chu toh kaga seidoh nom hihen lang. Hijeh chun Christa tahsanna a zalenna um a, hiche zalenna dan, tahsanna dan manga Christa kipana thupha mangcha a nang le kei thu kitan joh ding, songphenga kisuna kon hilou ahi ti chu atopna a akhaikhomna iga sei hen lang, Pathen in phattheina boh hen lang, hetthemna napeh hen lang. Hiche channel a video ho kasei bangin main page a lutna, hichea kona chun topic jat chom chom, baptisma thu, Sabbath le Christa thu, chutengle Pathen khat le Trinity thu, chutengle ni nunung lama thil hung lhung ding thu ti thupi kisem ho chu ana ve a, ana mehdoh a, ana khol a, hichea kona dohna le hetnom um a ahile contact number hung kipe dungjuiya chun nei contact thei jin, nei WhatsApp thei je ti kahin sei toh kilhonin, nabonchauvin phattheibohna changin ikimuto kit masang seva dingin Pakai Jesu minin chibai kahin boh kit uvin ahi.